أوغد يون بديغ les premiers grands vols ذي la région صدوق. Le premier grand vol c'était en 2008, عندي survolé mon village pour la première fois et c'était vraiment magique. ماذا اللي غيني كلشي تجا décollage, la pression, les problèmes, je me sens libre comme un oiseau. طالع ال village, la nature d'en haut, voilà, c'est un rêve mais en réalité. بلال الحنش 23 سنة, Le Largue, Alger, parapentiste. Prodige, c'est une très bonne équipe dynamique à la recherche des talentueux. Je remercie mon cousin Saïd qui est venu en Algérie pour voler ensemble. Et je remercie aussi mon frère Hakim qui, grâce à lui, j'ai réalisé mon rêve de voler en parapente. Et salam.